Сардаана Сидорова, Дьокуускайдааҕы Саха гимназиятын иккис А кылааһын үөрэнээччитэбин, салайааччым Сивцева Мария Егоровна, Иван Мигалкин поэзия чуумпу тоҥсууругар. Иллэҥнэрэ бэрдиттэн хоһоон суруйаллар, кистэл буолбатах, бааллар итинник саҥарааччылар. Мин сүрэҕим түлэй түүнүн да сэргэхтик уоктоо, поэзия чуумпу тоҥсууругар. Күүттэрилээх күндү ыалдьытыныы эйэҕэстик көрсөн туох баарынан күндүлүө. Кытайа толору саламаат кутуллуо, сылаас баахыла, лэппиэскэ, арыылаах көмүс чорооннорго оргуйуо. Эмис хатта, кыһыллыбыт уому төгүрүк остуолга тардыллар. Сахалыы үгэһинэн сэһэнтэн сэһэн сыыйыллар. Сүрэҕим айылҕа симэҕин сэгэтэн, чырылас хомус онньуутанан доҕуһуоллатан төрөөбүт түөлбэтин көрдөрө, кытыйа толору саламаат кутуллуо, сылаас баахыла, лэппиэскэ, арыылаах көмүс чорооннорго оргуйуо. Кыталыктар кынтаһылдьыһар кырдалларын сардаанылар сиэттэр сыһыыларын, көрүкиттэр чуруулар алаастарын, мунтулар сэмсиир күөллэрин. Уонна ыһыах үллэр үһүгэр киллэрэн ат бастаах аарыма сэргэ тула эһэкийтэтиэ. Поэзия доҕорун.